Kızıl çocuk türdeycan, kız ömürün gülдейcan. Kız ömürün ötken sonra kıl çayıp kelbeyttin daycan. Teveli vergin selkinçe'de teptirip de gelince. Selkinçek'te tev albayta sendey gelinlerin çekmem. Vay vali! Айтылсын толық ойымыз, ұрықсат еттен ағайын, тағнар сөзден салайын, үлкен күші бәріңе тақсым етіп алайын, ақтаңдайдар шекерім, алдарыңа жаяйын, алатаудың суындай, ақтық менде ағайын, алтын күміс нұрындай, әлемге жарық жаяйын, қазақтың қадыры бар қалған, қырғызстан үлкен нар қалған, өзбек тәжік түркменен өте биік таң қалған, айтулы жырау раймалы, амансың ба ағайын, амансың ба ағайын. Raymalama, cevap vermeyiz mi? Kayıptan gana payda buldum bu. Karlı kaçmış çırağım, kadırla uçuraşkan, kanagat kılıp duramın. Tavına gelden ekensin, taltının uçar uvağın, tazında vatkan sözüne tasele kandı kulağım. Ezime saldım erketay, esil kocaştı kulağım. Ukkansıp kaldım önünden, karağım kazaktım öldüre kulağım. Yılacın kanasındın doğuşun. Yıluluğun bilgizgen, jakşılda utkan adamdın, canına kuvat kirgizgen. Toktop kalgan yürekti, toktosuz gayra жүрgüzgön. Tol gülünde açılgana totele kuşume, sen kimsin? Kıdırıp kana yürü, göp körgön. Suluğuzun kazak kırgızdın, şalili toygu tuş gelgen, şamali velen nurgızdın. Ye olgusan aylımın adaşıp düşkün asmandan, karabın jarıgısın be cıldızdı. Özündey gana öndün tüstünü, körbögön özbek elinden görmek dursun ukbagam. Jomokçunun gevinden perişte olup kelbegin, perilerinin acerinen. Apkarıp kaldım adaşıp ayta turgan gevimden, jaltana düştü karılığa, jarıgın jalındı jaştığı demine.
Kılımda kızdım atılık, kırgızda kızdım çaçılık. Kızığın görbet iğnenin kızıyla basmakluk. Kırgı ekmiçen akın kız pissağa kılalı kurmak başırıp. Kızarıp pışkan ekensin kızgaldak gülde açılıp. Karıgança saparım kayakta girdin yaşınıp. Bocuray bir beya kavus boşotsa dep suluğunu. Bozoğun ücüyle şüvay dilinde bozbanlar türate şaşırır. Meyban kız, kana özünüz katıldınız ile özünüz şoförünüz mi? Böğürü karısa bir koyluk alı var deyip, bir kızın alımız kalgandır. Burala basıp turganыңda beleşten kısıl gülündey. Avazın senin nesenin buragan ergen ünündey. Hayerden önü öskensün karagın murda bilinbey. Emi sen kimsin atın surayın, ata teginden uğayın. Atağın kim, aydın kim, ağalar aytçı dayının kim. Sözü çuğun ulantar, söğük tamır kaynın kim. Uruğun kim, tenin kim, uğayın aytçı jönün kim. Tasındavın aytçı sadakana seni talpıntkan eli gerin kim. Şukmakandır deyim ya. Hayır eyvallah, ses tapmasan mağara kurtulan. Karikten kalan orunda töküldüm, hakkattap kalan oyuma öldüm. Kaygırttın beni kız buragay, ben hazır kartaygan kestene.
Udurgup kana sananda söyleyip Urtungdan kana gülkünge tөгülüp Ubayga saldın ağangay Attın ay men ulgaygan kestenge Ay Mekendep kana çıkçuna kaybeden Menciden kana biyip Cay benden bizgilsizlege Ködönden hırlar çıktı ne bir okmuş Kayrusun kaygılı cancıda ukkuz Uğuştu kalayık kal kumarganıp Begimay көзден otu balpıl canıp Uğuştu ulu gücü göz ayıp Balası ıylavatkan unut kalıp Bizden et kalmadı haniyem. Жаңағы алжыған раймалы әнші біздің Бегімай қаншық екеуі бір-біріне бүкіл жұрттың көзінше ғашықпыз депті. Бұл құтырған айвандардың жынын қақпасақ, бүкіл қазақтың алдында масқара боламыз. Бұлары несі? Ошонда дил өрттөнүп жарет күндү чалып кара туман муң канып боздуп калган шорду акын айыкпай махабаттын жаратынан Әбділхан, бөтен жұрттан жек жат күткенде жетістіргені осы ма? Ер болсаң қылышыңды қайра. айланайындар жұрт жакшылары беріп таң шығасын атқан кезде дала дүзге күн нұрын шашқан кезден ай бейнетті күн ұяға батқан кезде мен сендікпін ағажадай мен сендікпін ай болчудай бир жакшылык келечекте жакшы эле тилегеним күткөн демеп балкылдап көзүм тартчу эрте кечте барыңды сен дүйнөдө сезсем керек. Эми сен өрттү көрсөң күйүп жанган, муз көрсөң мөңгү көрсөң суусу аткан, жер көрсөң тереңдерден титреген, куш көрсөң жалгыз учуп бара жаткан, күн көрсөң көз жаш төгүп ыйлап турган, түн көрсөң көөдө ит улган, от көрсөң жалгыз күйгөн тоо башынан жап жалгыз кайык көрсөң толкун урган, жолуңдан бала көрсөң улуу тунган, эң катуу ыза көрсөң турмушуңдан, мас көрсөң ыйлап аткан, ырдап аткан, жаш көрсөң бир муңайым бара жаткан, көнүргөн кийим көрсөң жети тылган, ак көрсөң бороон уруп шагы сынган, ошонун баарын мен деп биле бергин, көзүңө көрүнгөндүн баары менмин, жалдырап сени тилсиздиктеп турган. Эми биз кызыл көйнөк шай кийип дуулайбызбы? Кыз өмүрүн бүрдөтүп жыргайбызбы? Кызык сүйүү баянын дастан кылып, кызыл тилди сайратып ырдайбызбы?